Lungdamna Lai Siangtho, Mate lian 4, a neu 18 pan 22 ciang. Galilee tuipi gei-ah Jesu a pai laitakin, amah in Peter kici Simon le a sanggampa Andrew, unau nihte tuipi sungah ngen a khuh a mu hi. Bang hang hiam cihleh amaute in ngabengte ahi uh hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Ka nung hong zui un, mi a mante kong suaksak ding hi," a ci hi. Amaute in thakhatin a ngente uh nusia-in ama nung a zui pah uh hi. Tua panin Jesu a paikhiat laitakin unau dang nih, Zebedee tapa James le a sanggampa John-te in a pa uh Zebedee tawh gunkuang sungah a ngen uh puah a om a muh ciangin, amah in amaute a sam hi. Amaute in thakhatin a pa uh le a gunkuang uh nusia-in Jesu nung a zui uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.